Radio Espace, le grand direct de l'actu. L'édito avec Oumar Sadio Diallo. Hiɗen jikkinii koomagol, hara hiɗen kooƴa. Ko ka men yi'ata goɗɗo no jogii telefonji junngo ngon tew. Maa yi'a himo jogii telefonji satta piriiji, hara himo maapii ko o ɲaama. Maa hara hay coggu recharge o alaa. Yi'a goɗɗo no watti veste, haɓɓi cravate, waɗi suliyewal, no yehi jooɗi e kafewun ɲallal ngal fow. Hara golle makko woo haalaaji njani, maa siira mukke marɓe, muyta sokeeti lamɓe. Hiɓe ɗaɓɓa tun kumpite, ko ɓe yottina, fii no ɓe heɓira no ɓe feƴƴinira. Tawa le hino woodi golleeji e baŋŋe buy ɗi ɓe waawi waɗude, ɓe wuura lakkere maɓɓe laaɓunde, kono ɓe waɗataa ɗun. Accan ɓe ɗaɓɓugol ka ɓe ɲeeɲina, hara ɓe gollaali. Hiɓe jiɲani ngurndan welɗan, kono golle maɓɓe ko puyndan. Ko ɓuri e heewude kon enen, hiɗen hiɗi ko weli ɓuri kumi jonjo. Sagu men ko yo welu tun, naa yo wulu. Anndale si welay, maa taw o wula. Ko ka men yi'ata goɗɗo, hara himo selliri wa bankirgal, hara o jukkaa, o ɲawsaa, o feetaa, o feetiraaka. Kono golle makko woo toragol, ɗoo yo ɗaɓɓude ka o golla, o yoɓee, hara himo mawnintinanii ɗun. Himo baɲi arugol hawka ndimankaaku makko, o fonta juuɗe, o toroo, kono o baɲaaki ɲoragol, tuɗanoo golle. Sifa ɓen, wonaa kamɓe min mi ɓuri e felude. Ko okkayɓe ɓe ɓen, ko ɓen woni ɓe e jiɲinde. Kono ko ɓuri ko wonde, ko no lamɓe leydi wa'i woo, yimɓe leydi ndi wa'ata. No fanɗi leydi ndi jukkunnaajo alaa, kono no fanɗi kadi, ka yi'ataa yimɓe hino yalta e toragol e hoore laawi, maa naata e nduu, yalta e nduu. Haray laamu ngun hino ƴetti pehe fii huɓindagol sifa ɓen yimɓe ɗon. Ko ɗoo yi'ataa torotooɗo no saadii ɓiɓɓe mun e naange ɲallal ngal fow. Haray hino naati e saare nden hino toroo. Wonaa fii hiɗa siwti tato maa nayo sikkirtaa hiɗa yurmi. Wonaa fii kadi ko a jukkunnaajo sikkirtaa ko a haanaaɗo tammbiteede ɗi fow. No woodi jukkunnaaɓe wonɓe yeeyude, no woodi kadi wonɓe waɗude golleeji goo fii wuurugol lakkere mun. Awa yo torotooɓe yurmintinagol ngol bonaa, kono wota en joopor ɗun, watten hoore manankun. Maa naata e toragol mo yi'i woo, a wi'a e ƴantoowo duuti marché. Ko watti e ɗun kadi, ko ko tawi kon hiɗen komportii ɓaawo goɗɗun. Ko ɗoo yi'ataa goɗɗo, hara o wifataa, o tafataa, o saɲataa. Kono hara himo hownanii golle goo no ton. Himo baɲi yahude, o wona huntirɗo haaju goɗɗo, maa o wona teeleende, hara ko o yaari woo ko yo ronde. Hara o memataa ko ngil daasi wallini. Himo lootoo tun paroo, faamina no sottude, hara non moggoo wujjii. Si en ƴettii e ɗeya leyɗe kawte men, a yi'ay ɗoo rewɓe, hara hiɓe laaɓi labaa, hiɓe yottii e darnde foti, kono hara si weetii bimbi, ɓe dawa e ɓe ɗaɓɓoya ka ɓe golla. Yi'aa goɗɗo no ara waɗa golle nder suudu, hara o mawnintinanaaki ɗun. O lanna, o ɓornoo haa moƴƴa o yalta. Si on fottii ka yaasi a faytay mo. Hakkee ko laaɓi. Kono enen ɗoo, a yi'ay yimɓe no ɗaɓɓira gollooɓe, yoɓe e nder suudu, wano kaŋŋe ɗaɓɓirtee, o ronka heɓude. Hara le hino heewi wullitotooɓe inna kaɲun alaa ko golla. Kono si a fewtinii ɗoo jiwo maa suka wonɗo ka saare ɗoo, a innii mo yo yahu o gollana goɗɗo golle nder suudu, haray a addii gere. Ɓayru o yewtete konnguɗi ɗi neene bono nanaali. Maa o inna ma yaa ndaarii mo ka koyɗe haa ka ɗuure, si mo nandi e waɗayɗo sifa ɗin golleeji. Maa ɓe inna ma ɗun ko golle iwruɗo ka fulawaa, hara non kamɓe tigi hay ndu boobo feera ɓe alaa ka ɓe woni ɗon. Kono hiɓe baɲi koomodaade e on sonjaa ɗon. Awa haanii ka wattanen ila, annden golle laaɓuɗe hersinaaki. No ɗe wa'i woo, ɓayru haray ko lakkere maa laaɓunde wonɗaa e ɲaamude. Mo hawnanike non golle, o wi'i ɗun no satti, o annday anngal ngal, ɗun waray mone, adda jaasineede kadi hakkunde jamaa on. Wassalaam.